Bonjour. Bonjour. Vous allez bien ? Bonjour. Vous allez bien ? Hein ? Ah, vous allez bien ? Bien, oui. Oui, vous allez bien. Bonjour. Hein ? Atann, nou na in fotèy la. In fotèy laba. Hein ? Lé bon. Alé. Bonjour. Bonjour, Daniel. Sa va, Daniel ? Oui. Hein ? Ouais, sa va. Hein ? Ah, ou na kat. Hein ? Ah bon. Bin, lé bon, alor. Hein ? Oui, le bis. Hein ? Ah, bin, lé bon. Bin, nou va rantré, alor. Alé. Rant azot. Alé, hein. Mèrsi bien. Ah, pa grav. Bin, de tout fason, mèrsi parske azot sa fé kui manzé la. Hein ? Azot sa fé kui manzé. Daniel, la, ou sa fé kui manzé ? Lé bon. Hein ? Voilà. Alé, alor. Bonjour. Bienvenue. Hein. Alé. Ça va bien ? Oui. Hein ? Oh, c'est toi qui vas faire la cuisine aujourd'hui ? Hein ? C'est vous qui va faire la cuisine ? Non. Peut-être tout à l'heure, on va voir. D'accord ? Tout à l'heure. Tout à l'heure. Hein ? Ok. Ouais. Ok. Hein ? Bon, il y a tout le monde qui est là alors. Hein ? Bonjour, ça va bien ? Bonjour, oui, ça va. Hein ? Alors, c'est qui qui fait la cuisine ? Bah, c'est nous. Ah, ben, c'est vous. Ah, ben, ok, alors. Eh, vous savez qu'est-ce qu'on va cuisiner ? Saucisse. Saucisse boucanée ? Ah, saucisse boucanée, alors. Ok, alors. Lé bon. Quoi ? Juste un bout de boucané frit. Pour vous ? Oui, pour moi. Ah bon, parce que vous mangez pas brinzèl ? Non. Vous la pègé la gratèl ? Ah. Son boush lé tro fin. Son boush lé tro fin, hein. Son boush lé tro fin. Bon, na zoignon, na tomat, na boukané, na sosis, na brinzèl, hein. Voilà, hein. Donc tout le monde habillé. Voilà. Bon, Daniel, ça va ? Oui. C'est en cuisine ? Madame Charlotte. Lé bon. Sa mèt tout de suite le boukané bouyi la. Ah oui, la, ou pé fé bouyi lé dé ansanm ? Boukané, sosis, fé bouyi ansanm ? Vo mié an profité pou lé fine arivé, vo mié mèt lé dé avèk. Mèt lé dé ansanm, hein ? Lé pa grav sa. Hein ? Apré, i pé anlèv inn avan lot, si inn la fine tro bouyi par rapor a lot. Hein ? Voilà, voilà. Hein ? Lé bon, le fé lé bien. Voilà, lé sosis i bouy. Lé boukané, sa mèt dedan tout de suite. Oui, oui, oui. Hein ? Lé bien arivé, apré nou parèy. Koman ou koup zoignon ? An lune. Lune. Demann banna kuizinièr. Hein ? Lé bon. É la kuizinièr, koman i koup zoignon ? Boukané lé bien, bien asézoné, hein ? Pi bezoin asézone ali, hein ? La, in ti pé tro dolo, non ? Alors, tout d'abord, merci. Merci à vous. Oui. Parske lé pa fasil pou nou d'èt akéyi konmsa. Alors, nous, nous sommes de Bois d'Olive, Fondation Père Favron, d'un FAO, foyer occupationnel. C'est des jeunes ke na plis 3 ans, 4 ans, zot lé su les ateliers de musique. D'accord. Donc, zot la fine fé pa mal de ti prestations. Cette année, zot la voulu aller un petit peu plus loin, de faire des rencontres des artistes, parske zot i yèm shanté, bokou la mizik la èd azot o nivo de zot santé é tout. Ouais, ouais. Donk la, zot la voulu alé vèr lé zartis. Pa fasil, ouais, ouais, mé nou la u kan mèm dé, troi ke la aksèpté, lé vni oir nou, FAO. É ben la, zordi, sé vnir isi, Kanal Austral, é ke vréman, sé in rèv réalizé pou zot. D'accord. Et tout ça autour d'une petite émission de cuisine comme ça. Voilà, voilà. Parce que, comme on dit toujours, la cuisine, c'est un prétexte pour parler de beaucoup de choses. Voilà. Hein ? Hein ? En même temps. Voilà. Et le but, nous, c'est le 21 novembre. Le 27, excusez-moi. Ouais. 27, ça fait un grand karaoké. 27 novembre. Oui. On veut, à travers tout ça que nous sommes en train de faire tout le long de cette année, c'est finir avec un grand karaoké dans le fondation même, sur l'esplanade, ouais, ouais, avec plusieurs structures qui vont venir D'accord. pour participer pour la finalité de cet atelier-là. D'accord, alors. Voilà. Ok. Mais très bien, alors, hein. É la, nou lès aou la parol, Alice, ke la préparé dé, troi késtion. Oui, la dé, troi késtion, i paré ke i savé pa, moin, alé oir ali. Pandan se tan, le boukané i bouy, hein. Ouais, hein. É la di konmsa, hein. La di, kan i koz avèk moin, boukané é sosis i rès pandié. Ouais, sé sa. Hein ? Ou vé koz avèk moin ? Sé sa. Hein, kosa ou vé dir amoin konmsa ? Ben, dopi kan ou lé, dopi Dopi kan Kanal Austral i égzis ? Ah, Kanal Austral, sé li pli vièy shèn isi. Hein, néna omoin 35 an. Sof ke té kréé par in mésyé ki apèl Serge Lacour, ki doi avoir omoin 92 ou 93 an aktièlman, parske li lé in pé azé, li lé pa isi, li lé an Frans mintnan, li abit an Frans, hein. É moin, ma la rashté la shèn, néna 19 an de sa. Ah bon ? Oui, 19 an déza. Hein ? Sété an 2007. Ah, ouais, ouais. Néna égzaktoman 19 an. 19 an déza. Lané proshèn, 20 an. Ah, voilà, hein ? Voilà. Ou na dot késtion ? Parske mi voi ou lé bien ékri, ou bien fé out zafèr, hein ? Ah oui, ah, moin, sé mon dada de fé sa. Ah bon ? Sé mon dada. Alor, poz in lot késtion, la. Apré, talèr, nou va rotrouv in lot késtion talèr. Èske vous travaillez ? Vous travaillez sur, est-ce que vous travaillez sur Kanal Austral tous les jours ? Non, pas tous les jours, parce que Kanal Austral, eh ben, c'est pas commercial. Si tu veux, Kanal Austral, on gagne pas d'argent dedans. Donc, il faut bien que je travaille pour nourrir ma famille et pour me nourrir aussi. Lé parèy, sa, lé parèy, hein. Koman dir, in pasion. Une passion, voilà. Une passion qui coûte à moi un peu cher, mais une passion quand même. Hein ? Voilà, hein. Et donc, à côté, moi, je construis des maisons. Ah, ma vi si, hein. Ma vi si Facebook koman la. Ah, et après, je loue aussi des maisons, et voilà. Et après, on est un petit peu dans d'autres métiers encore, un peu plus compliqués, mais voilà. Nou lé oblizé de travay pou gingn in pé larzan, pou gingn fé viv Kanal Austral. Mé ou gingn osi. Oui, oui, oui. Sé sa ki kont. Voilà, mé néna plin la, pa moin. Non. É dopi kan la mizik i intérès aou ? Ah, dopi pti, parske moin, moin la zoué dan lé zégliz pandan lontan. Moin la komans a zoué dan légliz a laz de 16 an. La koral ? La koral, an tan ke mizisien, gitaris dabor, pianis apré, é la apré, basis dèrnièrman. Bon, na in ta zafèr ou gingn fé alor. Ah bon ? Batis. Ben, èske ou koné mon promié métié ? Moin, mon métié, sé, moin lé ingénieur en bâtiment et travaux publics. Mé apré se métié-la, ou koné sété koi mon ot métié ? Moin, mi lété pilot d'avion avan. Ah la la, ben, pilot d'avion. Ben, la pi fine, avan, mintnan, ah la la la, lé pa bon la. Ben la, gingn bien, mintnan, zot okin landroi la, pi l'avion. Ou noré amenn anou, hein, Maurice. Ah bon ? Ah, ben, poukoi lé Maurice ? Alé Madagascar. Alé Madagascar. Lé pli gayar, lé pli zoli. Ah. Ben. Mé moin, sa va, moin, laba toultan, toultan sa va Madagascar. Moin fini alé voyazé dé foi dan ma vi. Pétèt in zour moin alé Madagascar. Ben, lé bon. Ki koné ? Kisa i koné ? Bon, mi sava. Apré, mi lès aou prépar lézot késtion. Talèr, mi revien pou lézot késtion. Dakor ? Dakor. Lé bon. Bon, la, i prépar tout lé brinzèl. Lé brinzèl, koupé konm asé gro, la. Hein ? Anfin, de tout fason, i fonn sa, hein ? Ben, i fonn sa, ben. Voilà. Si de fé lé bon, li kui. É ladan, sé rienk tomat, zoignon. Hein ? Oui, néna, si lavé in ti grin de, dé ti gous de lay é zinzanm, mé nou la pa prévu. Ouais, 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 ouais. Mé non, mé na lay laba, na in gro lay laba, déza, hein, zis koté ou mèm. Ah, lé bon, lé bon. In gro sashé, parske pa mèt bonpé, hein. Pa in gro, sé in tèr. Ouais. É bon, si ou vé in ti morso zinzanm, Pèl, rod in ti morso zinzanm pou ou. Hein, lé bon. Ah ben, na tout isi, alor. Ah, isi na tout, zafèr. Isi, na pié d'boi, déor, na tout, tout. Ah oui, ou mèt in ti fèy kat zépis dedan, lé sa kas déor osi, si ou vé. Ou fé kat zépis ? Oui, ou pé mèt dedan. Hein, in ti fèy kat zépis dedan. Ah oui. I donn lo gou, li. Ah oui. Ben, atann, ma alé kasé pou zot. Oui, alé kasé. Lé bon. In salad konkonm osi avèk, alor, hein ? Oui. Bon, lo konkonm la fine in ti pé, pas in ti pé dan lo frizidèr, parske ma ashté sa semèn pasé, nou oubli ali dan lo frizidèr. Lé pa grav. Ah, ben, bien fé, nou, nou. Ah oui, bien fé, parske sinon sa, la, noré gaté. Noré gaté, noré gaté. Ben bon, mé noré donn poul pou manzé. Hein ? Mé vo myé nou manz ke donn poul. Ah oui. Hein ? Voilà. Voilà, in ti pé zinzanm dan la kour. Ouais, bio. Anlèv la po. I anlèv in ti pé, lès in ti pé dsi, mé in ti pé dsi. Ben, in ti morso konmsa la, sé pa bezoin tout, pétèt, hein. Voilà. Parske sa, boukané, èk sosis, lé déza asézoné, li. Li bezoin tro asézoné ali. Voilà. Hein ? Parske le vré rougay boukané la, sé rienk avèk zoignon, tomat, hein. Voilà. É avèk in pé de piman, sak i èm piman, mé i mèt pi le tin, ah non, i mèt pa tout sa. I mèt pa zoignon, lay, i mèt pa zinzanm. Mi konpran pa le moun i mèt dan in rougay, i mèt lay, tout sa. Hein. Ah non. Non, in rougay, sé in rougay, sé zoignon la, é in ti pé de tomat bien mir. Konmsa, i mèt pa de safran dedan. Ah, ben oui. Isi, sé pi in rougay, sé in kari. Ouais, sé in kari. Hein ? Alor, aou, parèy ou lé kuizinié. Hein ? Ben, m'avé komansé la formasion pou fé. Hein. É apré, kan ma parti an Frans, ben, ma gingn ma riptir d'anévri, sété paf, koi. Ah la la, bon, bon, bon. Mé mi èm touzour fé la kuizine. Ben voilà, ben sé pou sa k'ou lé ankor la kuizine la zordi, hein. Voilà. Eh, mi èm fé kuizine shinoiz, mi. Voilà, shinoiz. Parske moin lé d'orizine shinoiz, moin, mon nom de famiy sé... Ah bon, donk zié pa bien bridé alor, hein ? Mon zié pa bridé in mèrd. Ah non, pa in mèrd ditou. Ou la arivé ? Oui, ma arivé in ti pé an rotar, mé mi pran le trin an rout, an marsh. Ou pran le trin an rout, hein. Lé bon, la. An tou ka, mèrsi, hein. Nou na ke a dir mèrsi. Ah, mé o kontrèr, nou lé kontan zot lé la, la. Profit in ti pé, shanj in ti pé osi le kontèks de labitid. Voilà, sé sa. É donk, ben, la, nou vien aprann le meni. Oui, ou vien aprann le meni. Ouais. Voilà. É bon, katéshis té bien se matin ? Oui, sété in réinion. Réinion de katéshis ? Oui. Bon, dakor. Pou sa té an rotar. Oui. É bon. Parske néna la remiz de l'évanzil bientôt, donk du kou, sé pou sa. Ah. I fo préparé. Ah, dakor, alor. Bon, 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 bon. Hein, ou la vi ke le brinzèl, si ou koup ali in ti pé tro an avans, la, li oksid. Li oksid. Mé lé pa grav, hein, li pé oksidé, li lé bon kanmèm, hein. Ah oui. Eh, rienk la koulèr, sa. Non. Fo pa gaspiyé la koulèr. Ouais. Lé ankor bon, li, hein. Bon, la, zèt de lo. Ouais. Voilà. La, rienk in kou pou armèt in ti pé dedan, William. Ah, i fo moin de foi, la, hein. Sa péi, sa, hein ? É bien poivré, hein. Ah oui. La, i fo pi razout de sèl, ni poiv, rien dedan la, hein. Voilà. Oui. Oui. Voilà. Sali dé foi. I rès dé foi. Donk sa va, hein ? Ah oui. Bon, ou la in gro morso, hein ? Donk, kan li pran in morso ou dé morso, la, li lé bon, sa va, té plin. Bon, fé atansion la min, hein. Fé atansion la min, hein. Fo pa la min, hein. T'inquiète pas. Li lé abitié, sa. Li lé abitié. Di le doi, mon pauvre. Lé abitié, sa. Ouais. Sosis koup koman ? An dé ou an troi ? Mamo, té, mamo sa. Té, té, oui. Sosis koup an dé ou an troi ? Koup an troi, hein. Voilà. Voilà. Oui, bah. Le boukané, le sosis dan le marmit. Oui. É i fo revnir ali bien mèm alor. Ah oui, i fo lé bien roz. Fo lé bien roz. Ah oui, hein ? Konm lontan. Konm lontan. Ben la, le viann lé roz, hein. Oui. La, i lé ankor pli roz alor. Ah oui. Eh bon, alor. Lé bon. Sa fé pi sa. Ouais. Ah, vo mié fé sink boit. Sink boit, hein, konm alé. Ouais. Hein. De tout fason, si i rès, hein, la manz aswar. Bah oui. Hein, zot nora in ti barkèt. Soleil Réunion, hein, zordi, hein, zariko koko rozé. Ben, koman, parl anou in ti pé de latelié ke zot i fé. Ben, avan, nou fézé la mizik, oui, mé mi koné pa si ou koné Andy Musique. Hein, non. Ben, nou parti laba, ah bon ? Su bor la mèr. Oui. Nou fini fé la radio. Ah bon ? É koi ankor ? Fréquence Sud. Ah, zot la parti voir mésyé Bernie laba alor. Nou rapèl pi sa mèm. Ben oui. Ah, ah. Nou fini tèlman alé, tèlman alé dan plas ke mi gingn pa konté. Ah bon ? Hein, ben, lé bon la. É la, sa fé la mizik laba. Hein ? É nou la pri lé shanson d'in shantèr. Oui. É nou la rakont nout vi du FAO. É dan la shanson. Ben, nou va ékout sa dan in instan, alor. Voilà. Mé bon, le tan zot i mèt azot pré, moin, mi kontinié la kuizine é apré, on va faire la chanson. Hein ? D'accord. D'accord ? Ok. D'accord. Ok, ok, ok. L'autre côté, les saucisses, là, imprégnées du boucané avec même les épices, non ? Oui. Eh ben. Ben, c'est bon, hein ? Ah, c'est bon, hein. Ah, ouais, c'est bon. C'est bon. Les épices, hein. Oignon, un peu de thym, un peu de quatre épices dedans. Quatre épices, i fo fé la dedan, tout le monde comme ça, hein. Ah, oui. Ben, i voi domoun i fé la kuizine, hein. Ah, oui, ah oui. Ben oui, hein. Li lé abitié, li. Li lé abitié, ben. Voilà. Un peu de tomate, d'oignon, d'oignon aussi, vite aussi, ça. Ah, oui. Ouais, ouais. On la rajout lé tomat, hein. Ouais. Ah, pardon. Non, non, c'est bon. La dé mèt pa safran dedan, kan i fé rougay, hein. Ah. Ou vé mèt in ti pé safran ? Un petit peu, ah, ben, lé bon, mé la, safran. Brinzèl. Ah oui, pou sa mèt brinzèl, donk mèt in ti pé safran, alor. Ouais. Lé bon. Sinon, i fé sa rougay mèm, non ? Ouais, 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 ouais. Dedan, hein ? Ah, ouais. É i sanz koulèr, hein ? Ben. Voilà. Bon, mi sa voir, atann amoin pou mèt lo brinzèl, mi sa voir in ti kou a koté, par isi, par isi, i fé lo grin. Ouais, i fé lo grin. Hein ? I fé lo grin. Hein ? I san, i san bon. Hein ? Ah, de fé trèt isi. Ah, tu vois ça ? Lé bon, la, gay dedan, lé bon. Alé. La, ou mèt lo brinzèl dedan, hein. Alé, bon, mèt lo brinzèl. Voilà. É la, i fo tourn ali, hein, de fason énèrzik. É apré, ou lès fonn bien. Ouais, oubien ou lès in ti pé kan néna ankor lé morso. Ou lé koman ? Na dé zékol, ou koné, hein ? Oui. Mé in pé d'moun i èm bien kan lé bien fondi. Ah, ben oui. Mé pa dolo la pou tout suit, hein. Hein, pa tout suit. La, i kouv ali, i kouv avan, é apré, talèr, mèt in ti pé dolo. Voilà. Oui. Hein ? Bien sèk. Voilà. É apré, i kouv tout, hein, omoin konmsa, la, li touf dedan. É apré, talèr, mi gout pou voir si néna asé d'sèl. Oui, exactement, parske sa la bien fé bouyir léta la, hein. Oui. Exactement, lé bon, alor. Hein ? Laba, lé bon ? Ti linstan ? In ti linstan. Dan lo grin, hein ? In ti pé mèm. In pé mèm. Ouais. Pa bokou, la, parske la kuizine la fé in pé, la. Ouais, ouais. I fo tourné, hein. Ouais, ouais. Ah oui, in ti pé mèm, alor, hein. Dedan. Ou la vi koman lo kat zépis, mèm si lodèr i mont, la, kat zépis, la. Ah oui, in pé mèm. Lo brinzèl, hein ? Ou lès ali ankor in ti pé. Ouais. Hein ? Oui. Voilà. Lo grin laba, koman i lé ? Lé bon ? Ah, fé kui ti fé, ti fé, ou la, alor ? Hein ? Ah. Fors, fors, fors in ti pé. Sa vé dir. Bonjour. Oui. Bien kontan de vnir isi. Èske ou lé bien kontan de vnir isi ? J'ai content venir ici. J'ai content aussi faire manger. J'ai content venir manger ici. Ah, c'est bien alors. Et comment tu t'appelles, toi ? Corinne. Corinne. Oui. Ah, d'accord. On fait un coucou à toutes les Corinnes. Oui, d'accord ? Oui. Fais coucou, fais coucou à toutes les Corinnes. Comme ça, regarde comment on fait Corinne, coucou. Comme ça. Coucou, comme ça. Lé bon, il y a Calix aussi avec nous ici, là. Calix, comment ça va, toi ? Ça va. Bien fé in ti koukou Kanal Austral. Ah, gard sa, li vé fé in foto avèk ou, atann, gard sa. Sort Bois d'Olive. Oui. Père Favron. Oui, Père Favron. Oui, oui, Père Favron. Oui, c'est bien, hein ? Oui, c'est bien, c'est bien. Kol pa tro, parske néna madam li, Calix, hein. Ah bon ? Je plaisante, je plaisante. Vien ou, vien ou, vien ou. Vien ou koté Calix, vien ou koté Calix. Ah la la la. Mèt out tèt sou, pa de problèm, hein. Voilà, voilà, voilà. Eh, ou yèm bien Monsieur Calix dan télé é tout sa, hein ? Oui. Hein ? Kan ou rogard la télé, ou rogard Kanal Austral souvan, ou ? Oui, mon papa, maman, i rogard. Ah, ben, c'est pour ça ils m'ont fait montrer. Oui. Et c'est pour ça chez nous. Ah, d'accord. Que chez nous, mais tout le monde, ma fé kan èl la pa ni. Ah, dakor, ouais, oui. Sé mon travay, ma fé. Ah, ben, bien sûr. Oui. Eh ben, nou fé big up pou Kanal Austral, alor. Di big up Kanal Austral. Big up Kanal Austral. Bon, alé, bon, alé, bon, alé, bon, alé, bon. Bien fondu, hein ? Bien fondu, non ? Bien fondu, hein ? Sa va, hein ? Atann, bon, sa sé aou ? Sé aou, ok ? De ri, le grin, é ma pa trouvé le piman. Le piman osi, lé la. Lé kouvèr, ah, dan le bol alor. Lé dan le bol, le piman alor. Lé kouvèr. Oui. Mé inn avèk piman é san piman. Néna inn san piman. Lé bon. É tout le moun i manz o bar. Hein, manz o bar. Ouais. Eh ben, hein, lé gayar, non ? Oui. Hein ? Impressionnant. Hein ? Impressionnant. Impressionnant ? Ouais. Ah, ben, c'est bien. Bon appétit, hein ? Mèrsi. Bon apéti, tout le monde. Ou manz pa, ou non ? Ba, apré, moin, mi manz apré, talèr. Sé bon. Ou la bien shanté, hein ? Mèrsi. Hein ? Alé, hein, on tang. Hein ? Ah, ou koi, ou ? Ah, ou ? On tang. Hein ? On tang. Mi manz tang ? Ah. Hein, lé bon, mi manz lo tang. Ouais. Hein, mi manz tang, hein ? Anfin, non, mi manz pa tro tang, moin. Mi vé pa, moin. Mi polé, moin, la. Hein ? Amoin. Hein ? Mi polé, moin. Ou lé polé ? Lé polé par ki ? Amoin. Ah, ou mèm ? Non, li manz poulé, li. Ah, li manz poulé ! Dakor, OK, ou manz poulé. Ba. Lé bon, alor. Mon tang, amoin, in ti pé piman. Ah bon ? Piman. Dakor, alor. Piman, lé bon. Lé bon, lé bon, lé bon. Hein ? Voilà, bon, mé bon apéti tout le monde. Mèrsi. Alor, nou la fini, hein. Merci beaucoup pour cette journée que nous avons passée ensemble ici, une journée un peu éducative, hein, une journée où tout le monde a pu retrouver un petit peu ce que je pourrais faire éventuellement chez zot, hein. Hein. Voilà. Alor, aparaman, ou la, dé zané é dé zané ke ou lé laba, ou la, tout bann marmay la grandi, hein. Voilà. Esplik anou in ti kou. Alors, la plupart de ces, parske nou apèl banna bénéfisièr, hein. Ouais. La plupart de ces bénéficiaires-là, i sort d'in asosiasion ke nou lété. É apré, sé la fondasion ke la rashté, la repri anou. É bin, la plupart ke moin la koni, bin, té ankor jenn, hein, parske i sorté de l'IM, é la arivé apré dan le FAO. Ouais, ouais. Voilà. Donk, bin, la plupart, bin, lé antrin vièyi avèk moin, hein. Ah bon. Dakor, alor, é se group-la, sé in group k'ou na tou lé zour, konmsa ? Non, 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 pa tou lé zour. I shanj. I shanj. Sa, sé le group bien spésial de la mizik. La mizik. I èm la mizik. Ouais, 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 ouais. Zot i èm la mizik. Sa, nou la antann shanté talèr, hein. Voilà, voilà. Tout sèt atelié otour de la mizik. Apré, du lundi au vendredi, na plizièr planning. Donk apré, na sitoyènté, na le spor, na le pilat, tout sa. Ah ouais, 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 dakor, dakor, dakor. É i shanj. On est 24 bénéficiaires partagés en deux groupes. Alors, les bénéficiaires, ils peuvent rester jusqu'à quel âge là-bas ? Il n'y a pas d'âge. Pas d'âge, donc tu peux grandir quand même dans le FAO. On a une doyenne qui a 75 ans. Ouais, ouais. Voilà. Et elle est là depuis très longtemps. Elle est toujours là. Ah ouais, ouais, ouais. Èl i antann pa, èl i koz pa, mé èl lé touzour la. Èl i antann pa, èl i koz pa, mé èl lé touzour la. Oui. Ah bon. É nou konpran. Ah bon. É tan ke zot i adèr a lé zaktivité, bin, zot lé la. Ah ouais, dakor, alor. En tout cas, merci beaucoup, hein, merci bien. Merci. En tout cas, nou, nou vé remèrsié aou. Oui. É parske pou nou, pétèt lé fasil, mé sa fé lontan ke sé jenn-la i rogard aou dan la télé. É pou zot, bin, zot i réaliz ke, bin, sé la réalité, zot lé vréman dedan la. Voilà. Zot lé la réalité. É sé sa ke, bin, i fé la joi, du plézir, é bin, ke zot lé kontan. É an tou ka, in gran mèrsi parske lé pa fasil ke lé jan i ouv anou la port. É sé pa parske sé in reprosh, hein, sé ke lé pa fasil, nana dé jan ki travay, sé pa zot priorité. Mé la, fransheman, ankor, ou, le mardi, normalman, sé ou lé ouvèr, é la, ou la vréman mèt aou disponib pou nou. In lindi. É ankor in lindi, é ankor in gran mèrsi. Ah, de rien. En tout cas, merci à tous. Thomas, i vé dir in dernié ti mo. Thomas, tu veux dire un petit mot ? Parce que c'est le président de du club de musique. Moi aussi. CVS. Voilà. Je vais vous dire. Hein ? Comment ? Je vais vous dire. D'accord. Ok, ben, Thomas, allez, vas-y. Ben, moin, mi voulé dir mèrsi pou nou déza, parske nou sé dé pèrsone andikap. Ah, pardon. Porteur d'handicap. Porteur de handicap. Nou na pa aksé a bonpé de shoz déza dan la vi. La sosiété, normalman, i di ki vé èd anou, mé kan nou lé dan la vi aktiv, nou na linprésion i la anvi de pil anou. Ah bon ? É nou, nou éséy d'ouvrir anou o monn pou montr la sosiété ke nou sé pa dé pestiféré konm banna i vé fé kroir, ke nou sé dé jan konm zot mèm. Nou respir, nou viv, nou na in kèr, nou na in tèt, nou èm, nou na dé santiman, nou, voilà koi. Ouais, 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 ouais. D'accord. En tout cas, merci pour ce message-là. Ben, de rien. Merci bien, merci bien. Merci pour la cuisine. Hein ? Ah, ou néna in ti mo pou dir amoin. Atann, atann. Ben, konm mi pé dir, ben, mèrsi d'avoir akèy anou, manzé avèk nou, kuiziné avèk nou. Sé in gran onèr pou ni isi, parske nou la débat, nou la débat pou ni isi. É kan Marie-Lise la di anou, ben, le 18, nou vien, nou vien oir mésyé Coinda, bin, parèy, nou té mors, nou mors épi nou volé. É nou té kontan. Ah bon ? Ah bon. Nou té kontan, nou, mon Dié, dé zatan, dé zatan, dé zatan. Bin, si nou la pas in bone zourné é, bin, é ke out aktivité i kontinié. Dakor. É nou osi, nou va kontinié nout ti shemin osi. Lé bon, lé bon, mèrsi. Dernière chose, oui, dernière chose, nou vé remèrsié osi mésyé Milien, oui, parske li osi, li lété à l'origine de ce projet-là. À l'origine osi, é mésyé Zarpon. É, bin, nou noré émé ke li lété avèk nou, mé li pé pa èt la. Mé an tou ka, mèrsi, mésyé Milien. É an éspéran ke nou rotrouv aou pli tar. Dakor. É mèrsi, mèrsi. Mèrsi. Ke mèrsi. Bravo. Oui, di kékshoz, di kékshoz, ouais. Kan nou fé le gran karaoké, le 27 novanm, nou voudré Lé bon, si mi lé la, ke mi lé La Rényon, na pa de problèm. Lé bon. J'y serai. An tou ka, mèrsi zot tout. Hein ? Lé bon, atann, mi vien voir aou in ti kou parske ou la di amoin konmsa, ou na in afèr pou dir amoin. Hein ? Mi rouv la port é mi vien voir aou. Non, mais le repas, c'est très bon. Hein. Le repas, c'est très bon ? Oui. Dakor, alor. Ok. Bon, bin, rant bien. Bon voyaz. Mèrsi. Hein, ziska Sin-Pièr. Dakor ? Oui. Lé bon. Alé.